Sa? Wipimisha. Reka singwaye. Watsinze? Mara wewe watsinze? Beka umenga wewe urashobora kunkorora amavuta wari wewe wasenge? Ni biki? Araduka. Ni rukuru himutse. Jana bintu by'ikijama ngo nabishwa. Nakiraziri wacu. Nzobutera ibirato gutyo kutureta. Kuchitangara ni. Ito nazo nizo Hajavye ngo yitwaye. Ecos passion of mode. Abutanga sinabana unamuti. Murazi ko mugana n'abana banje. Odi? Eko, oui. Uti. Amahoro sawa. Biraza. Sanzu gira ugende buke. Ikanaringa mu nzu nyine n'utuntu nariko ndakora. Mugenzwa n'amaki. Jewe. Cinje kuri rya sanga. Isanga ijya ko ntagiye. Nyibutsa fo. Gase sindagibuka neza. Nanje utura y'amafaranga yanje buke. Amafaranga? Yego. Nana amafaranga yatora no munsi. Bitwandikiraniye ukambwira ko nza kuyatura uyu munsi. Kwandikiranira ndavyemera ko twandikiraniye. Mugasha navuze no munsi navuze no munsi. Eko. Ushaka uvuge neza na neza ko utavuze ko nza kuyatora uyu munsi. Jewe mvuga ko nza kuyatora no munsi. Umviriza. None we twavuganye gute? We twavuganye ko nzoyaguhe ejo. Siko vyanditse. Umviriza. Twavuganye neza twavuganye cyari. We kuri kubishira muri kahise twavuganye cyari. Bugati twavuganye kuko haru no munsi. Twavuganye cyari. Mbega eko. Gabundi uri umwescro kugeza iyo hose. Ndi umwescro jewe ndiko ndakana amafaranga yiwawe. Eko. Ndiko ndayakana. Eko. Jewe ejo haheze niho twandikiraniye. Hanyuma jewe nawe no munsi utangura kuvuga neza na neza ngo twandike. Yo, je sikomeze no mfate. Navyo sikomeze. Natanga umuhimbiri rero. Turi kurambira ko twandikiraniye una munsi. Tanu bapara twandikiraniye. Eko. Jewe amasezerano imbere y'umuryango. Eko. Mvi imbere y'umuryango wawe. Biri imbere y'umuryango kuko twazanye imbere y'umuryango wawe. Ngiye twari twari. Wewe ntukome kuzugira. Unkurira indi imbere y'umuryango uzoza kuyatora ejo. Eko. Na uzoza kuyatora nakubwira tuzoza kuyatora ejo unkurira indi imbere y'umuryango. Kuko niko vyanditse. Eko umvirize. Sinoraba ngo nukuri imbere y'umuryango wawe. Reka kubizana. Utiko ni woraba. Barakuhenze shafa barakuhenze. Nande guterumba indura. Umviriza. Jao twanje. Mushinga ndakubwira. Ahantu gaturira. Aharabagamira kubara. Aharabagamira umvira. Eko. Mbona kwita kuriye. Mushinga. Je nabahunda. Jao kazuru gaturira. Hamwe. Aharabagamira kubara. Aharabagamira kubara. Bana amasezerano mwandikiraniye. Je amasezerano yafise. Ama ubu yasana. Amasezerano. Zana ndasoma. Mwe mwarira mwe. Jo twanje ntatubanya. Ndaturira. Nakubwira ko ngutira kutirisha. Reka ndaga. Raba amasezerano yerekana ko nza kwatora uyu munsi nyine yasoma. Amasezerano Mushinga. Icara ha. Nawe yego. Icara ha. Hari icyo mbonye kwa no rupapuro. Icara. Icara jewe. Kuvyo mbona kwa no rupapuro mu masezerano yanyu. Ndabona ko handitse ko
fofo aya mafaranga azoyatora ejo. Ikibazo None ariko soma ivyanditse. oya reka kunjira mu jambo. Nimureke kunjira mu jambo. No kuvuga ko fofo ahantu mbona mwagize ikibazo ntimwashize ko amatariki neza. Ejo ntihigera hahera fofo. Ahantu mbona umenga ahabaye amanyanga nuko ukuntu atagushiriye ko ngo igenekerezo ya mbere ukwezi kwa kabiri ngo ubibone neza. Uravyumvise? Reka cyo simharira ko ejo niyaza nzoyamuha kuko nibyo twandikiraniye biranditswe. ntihari Nibyo rero turavuga nibyo uri kumbwira rero ubu navyumvise. Hajya mwevuze atacyabona no kuvuga ko amasezerano yanyu yabayemwe amanyanga. Wewe umuntu akwandikiye amasezerano no kuvuga ejo arashira ku itariki. Umunsi n'ukwezi n'umwaka byose ukabibona. Ubu rero ko avuze ejo reka duce dushaka amatariki yejo uzozinduke ngaha. Nanje nibitakura nk'umushinga ntahe nzoba ndi ngaha. aho Sawa? Jenda vyumva kiratahuye. Nawe urabitahuye. Oya, ntundureka kundabura amaso. Ntaco. we ntawe utandukaniye n'abafunga kiwani kuko abafunga kiwani Umufunga kiwani. Usubira gushwana. Umufunga kiwani. Ko mu Ibi gipana ibi mvuga ko ari byo wiyandikiye ko ndumufunga kiwani. urupapuro ndabona rwamaze kononekara. Genda uzana urundi rupapuro genda bandikire bishasha bitarenze umunsi wejo dushe ko n'itariki n'umunsi n'ukwezi n'umwaka injira uzana urupapuro. Je nico numva areke gutekereze. gusa Je nahashize ntabwo. Siro ariko uva he. Ashikiri nari mvuye kusoko kugura utuntu. Ndabona ko yarusumye. Waciriye ko no kugura. Aya ni muzu nari kugura gusa. Maspaghetti. Rege ndakubonye wewe cyane rwose. Nibuka tukira abana mu mabumbi. Ibintu by'ubwana no kuzurabireka mugo mutugere gutwara kure. Oya, we warotse ibundi neza. Oya mugabo twebwe tubisubire hageze kurondera intohera Oya cyo mu byo gukarana. nari mbere mugabo afure umusangira wiwawe ryari bundi nyene riba riva mu kijumbu gitembeke Ubwana wane ni hatare. oya gukura n'ikindi kwe. gukura n'ikindi hajya naho dukubita abana twabwiye ati twebwe tugikura twara abantu bafite indero mugabo nuko nyene tukira abana nyene umaze gukura umwana umuretse ngo akure uko wakuze indero yoba bitonda Indero yo. n'ahandi mugabo Akono ku. Bazuzi kwibesha. ahandi makuru Ni meza nuko. burya twayaze muga ngo mpambone ibintu ufise mu kwaha mu maboko Uduserumu. irisite jese isi jese Ni n'utuntu tsenye tumwe bashira nyine ku maserumu. ndabona ufise na serenge n'ibiki Dokinini. ngari umuganga ko nzi atanu wa gatatu ufise Oya mu malaria yamaze abantu. Baguma bagidagurika kubera malaria. kugariro kugwaye Oya singwaye. Mugabo ngomba ndayikingire itaramfata. aho ugomba witeretse rumu Eh. kugira wikingire malaria Urabona hari kumwe wipimishije sa wipimishije reka singwaye. ugomba kuyitanga Ngomba hamwe yogira ngo irahirahiye ngo ice kumfata. Izisanga imiti amaserumu ariko atembera muri jewe. supasho umva ko uri umunyabwenge Ni hatari. Kuko urabona Jebe bijya ndanka kugenda kwa muganga ngo umare y'iminsi uryamye bagutera ibiserumu mugabo nk'ubu malaria yimfashe igasanga naramaze kurya amaserumu ntacigira. supasho mva ndabwira ikintu kimwe uvuze ngo ugomba kwitanga malaria Ngomba ndayitange. mwana wa mama Amwitogera mu kibuntu sa suko babagwanya malaria bibutse mu njibu. No kuvuga genda umuzimu rero. oya yaje nkwereke je urabona n'umutambukanyi wanje n'abana ndahubwije ukuri nubwo umugore aba yibungenze nta malaria yigera imufata urazi ko bakariko twe twarabitoye ukeneye kwikingira malaria ibigombo bireke nta nico bimaze mwana mama None isi imiti ya malaria ambabajwe n'amahera wononye Nononya amahera ngo imiti ya malaria. reka nkubwire uburyo bigenda ushaka kuyikingira utarakwana nukugerageza ukajya mu musegeteri urimo imiti urimo umuti wica imibu ico ni igikorwa ca mbere utegerezwa gukora misi yose Harinda kubamba igisegetera. Ubu ndakimanura nongera ndakibamba. umugoroba ukabamba Ariko mu gitondo ukabambura Ako ni wumva ko ico ni igikorwa ca mbere igikorwa ca kabiri fata
aha inyuma y'urugo ahagukikije ukureho ibintu byose by'ibyatsi bihari agashamba kaharuharure ahantu ubona hatega ibintu by'amazi byozana ibidengero haringanize namba hari ibindobo byapfuye wataye hanze ivyo uraba ukureho ute mu yarara namba hari ikintu cyose nk'ibipine byo biri inyuma y'urugo ikintu cyose amazi ashobora gutegamo ukureho Masipageti ko horo uciye akenga urabona nk'ishamba riri inyuma y'urugo niho imibu yarika igata amagi mbagare byondo mu mazi igata amagi aho remaze kuhagwirirana niho ikurya mpereza reka spasio nagufata nk'umuntu akwijije ubwenge muga ntabwo nzinze guharura ibintu by'ibishamba nzinze kuyora ibiziba ndabikureho nabwitse ukuri uki ni wacitera kigahera nabishimira ko bwe ngo nakaganga karayintera nakarera irahera bekumenga yindi ihere uguri yindi malaria ni yaza ugetakire ndayihetse mu butera malaria ni wakuja ko ngaho utazogwana Masipageti uramba bace ko sindakubabaje kibazo ndagutahura singorane yawe iyi ni ngorane yo biri mu mutwe uvuze ko cyese sara mu mutwe cyese sara mu mutwe so kwikingira malaria isi muri ratete ari ubwire gukira akira bakare wewe uri umurimyi cyese ndumurimyi nuri umurimyi uyori bityo bawo byiterura izokurya bagira nabitere Masipageti ndakubatse wowe kumenda ngo cengo sinitera imiti ngo ninje guharura amashamba ashe mte wowe ubaza ko ninapfa wowe hakiwaje hari ikintu nakimwe uzohatora bazo iyo yari impanuro yo ku buntu ntacyo wampemba genda ubyitereza amaboko yawe abyimba wewe Marezu surati Mare je narankina mu cicaro cyane nari umukartier umukepe urabona ko jewe mu cicaro cya mbere nakinye iminsi itari mike ndakinayo nsama tukaza tururira n'indege tugenda gukina byari biryoshe tera ndakwereke ngene bahora tuzi Mare subira wikire je nakiniye ntutsenye international Mare wayo watsinze Mare wewe watsinze icambere nagiteye nkakisama icya kabiri nkakisama n'icya gatatu nkakisama umupira w'amaguru ni watsinze Mare wanshinze ntuzi n'ingene bavuga nagunshinze wewe watsinze nyene igihe watera kimwe kikaca nk'igikwaruje bijya twe tugikina nibaharura ko ari igitsindo ajya umupira uzogushikana kuri we nabonye uzomenya umupira sa aho naguhamagariye kamaye ni itabi uretse aho naguhamagariye ariko wari mu biki wowe ivyo uriko urabwira ni biki ivyo uriko wikorotse ni biki uragwaye wewe wariko turakina na Marire hari umupira sa uti uriko uragira gute ariko ndigisha Marire umupira hariya Marire uyu ivyo uriko urikoza ni biki utishura je none ntuzi ko ndi umukiriso uri umukiriso kuba umukiriso ni ukuvuga mbega ivyo uriko urikoza ni biki ivyo ngo uhindukiza ururimi usubira ni biki abudaje w'ijambo ry'Imana rimbwira ko imbere yo kwishura umanza uzungurutse ururimi inshuro ndwi mu kanwa kugira ngo ntwave usanga uvutse ibitari kora ngaho ijambo ry'Imana ni Stefano ngice abero ndabaye nka Stefano ukariko bakwigisha ijambo ry'Imana ugurura ijuru ry'amawe ijambo ry'Imana kuba wigira ikogogo ndiko nabona mwijuru ijuru ryugurutse wewe rasikiye nicwa nzere ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ndabaye nka Stefano ijambo ry'Imana nicwa nawe mwijuru
mana nyakira mu bwami bwawe wowe ica Uzusubire kubeshera ijambo ry'Imana ibyo bintu. wowe ijambo ryawe wowe Vuga ibyo. Kwiga ikigugu. mana muharire kuba atazi ibyo rikorakora uyu ni umunyabyaha agomba kumurita Cyane umunyabyaha. uyu ni umunyabyaha bamwe batazi ijambo ry'Imana Ubu rero. mana bamwe bakugararitsa Uruke. igihe kirageze Genda vuga. ndabaye Pawulo Ngurusha. subiriye Pawulo ndishwe ibinaka byirangije Yesu bamwe bakwica bamwe bakubamba bagarutse niba bariko barica abakozi bawe Seba. basohora ijambo ryawe basohora ijambo ryawe tuyica batucura ijambo ry'Imana rirabivuga tutocura kugwa bucurira buhoro dohogwa ijambo ry'Imana dohogwa ijambo ry'Imana byanditswe birashitse umukozi w'Imana arishwe nabamwe babambaye Yesu nabamwe babambaye Yesu tutira ijambo ryawe nyica tora ibuye nyica Bana nziza ijambo ryawe databuja umusabyi wawe nziza ijambo ryawe umusabyi wawe nziza ijambo ryawe nziza agakiza ijambo ryawe ryanditswe n'abakozi bawe ko imbere yo kwishyura tuzozungurutsa ururimi nciro ndwi mu kanwa niryo rinyishe niryo ritumye uyu mupagani atazi Imana anyica amuhohotera yo Yesu nziza ijambo ryawe Yesu ujya kubahiriza imbere yo kugira icyo nishyuye kuvuga incuri kuzungura ushuri n'imicuri ndwi mu kanwa Yesu ni by'inake bw'inyiciro ni by'inake bw'itaramenya ijambo ryawe inyiciro ariko inyuma y'urupfu rwanjye ndazi ko itokwakira yo nagize gake nyakubahwa perezida mbeko abantu bo mukunda ibyubahiro nyine uteganya kuva mbeko umenga wowe urashobora kunkorora amavuta we ni wowe wasengeye oya ndakubaza ni wowe wasengeye mumbabarire basi ndakiza n'intutse nyine reka barabipfutse neza abakozi b'Imana tuduka imisozi turuhira mwebwe isengero mugabo ugaca umwengerera mw'ibarabara jewe turabizi jewe ndiro perezanta jewe ako karegare kutakavuga nako so na nyoko basizeko nakiwo awe niwe wagasize uzosubira mumbabarire ndakita bwa Kenya kubaho perezanta mbere kare kutagashirako na kaso sinabitahuye n'ukuri mumbabarire abo hanyuma